Mae'r dull trochi yn ffordd o roid i blant be sydd yn digwydd pan mae plentyn yn caffael iaith yn naturiol. Pan da ni'n caffael iaith, mae'r iaith gyntaf da ni wedi ei ddysgu yn rhywbeth sydd yn amgylchynu ni. Da ni'n clywed yr iaith yn y cartra, da ni'n siarad yr iaith ac yn y blaen. Um, ond pan mae rhywun yn dysgu ail iaith, tydi yr amodau ddim cweit yr un fath. Felly be mae y dull trochi yn geisio ei wneud ydy ail-greu i i ryw raddau 'lly, yym, y math o brofiadau mae'r plentyn yn gael pan maen nhw'n dysgu iaith gynta, a felly mae'r dull, dull trochi yn caniatáu i'r plentyn glywed mwy o'r ail iaith yna na fyddan nhw yy petawn nhw ddim yn mynychu yym ysgol neu, neu feithrinfa lle mae'r dull trochi'n cael ei ddefnyddio. Yr hyn sydd yn gwneud y dull trochi mor effeithiol ydy bod o'n seiliedig ar ryw egwyddor weddol syml. Sef bod ni'n manteisio ar oed y plant, ac maen nhw mewn oed lle maen nhw'n caffael iaith. A dyna di'r peth allweddol fan hyn. Dyn nhw ddim yn dysgu iaith, maen nhw yn y broses o gaffael iaith. A mae caffael yn broses anymwybodol. Mae o'n dod o lle da ni'n clywed pethau o'n cwmpas ni, a mae plant bach dwy, tair, hyd yn oed o enedigaeth a deud y gwir, Beth ydyn nhw ydy peiriannau caffael iaith, a beth mae'r dull trochi yn wneud, y cymryd mantais o'r cyfnod yna i wneud yr un, yr un math o broses. The immersion method um, employs a number of different strategies and you know they, it involves things like um, drilling which basically means um, replicating some features of, of a language it could be some sentence patterns um, but, but, but it's all done in a fun way so it's done by rhyming it's done by singing um, and all those kind of things that children really really respond well to. Mae ymchwil yn dangos bod plant hyd yn oed yn flwydd a hanner, dwy oed pan maen nhw'n cychwyn cyfathrebu. Um, uh, mae, mae, mae ymchwil yn dangos bod plant yn gallu yn syth bin adnabod pa iaith i ddefnyddio efo pa unigolyn. Felly, os 'di plentyn yn cael ei fagu mewn cartra lle mae un rhiant yn siarad un iaith a rhiant arall yn siarad iaith arall, mae'r plentyn yn gynnar iawn iawn yn sylweddoli pa iaith maen nhw'n defnyddio gyda phwy. Felly tydi'r cymysgedd yna ddim yn digwydd, dydy, dydy o ddim yn, yn sioc iddyn nhw um, bod, bod nhw'n siarad un iaith efo rhai pobl a iaith arall efo pobl eraill. Mae'r dull trochi wedi bod o gwmpas ers y 60au um, ac mae o'n ddull sydd wedi cael ei fabwysiadu mewn nifer o wledydd gwahanol um, sydd yn, dull, yn, yn delio wrth gwrs efo bob math o ieithoedd gwahanol a para o ieithoedd hefyd um, sefyllfaoedd tairieithog. Um, felly mae, mae, mae o'n ddull poblogaidd um, ofnadwy um, a'r rheswm am hynny wrth gwrs ydy achos um, na dyna ydy'r ffordd gorau o sicrhau bod unigolyn sy'n dod yn newydd i'r iaith darged honno, um, bod nhw yn gallu cyrraedd lefel rhuglder um, mewn ffordd. Dyna, dyna di'r siawns gorau sydd gan blentyn o fod yn rhugl yn yr iaith honno. Sending your child to a Cylch Meithrin as early as possible is the the best thing that you can do for your child because it means that your child will have that early exposure to language and that they can start developing from a very early age. Having that um, exposure time um, does support their development with the language and it also leads to better confidence in using the language in, in the long, long run. Your child can start believing that they are a Welsh speaker um, from a very early age if they're exposed to the, to the language um, early on. Da ni'n gweld hefyd bod 'na fanteision cynhenid wedyn i gaffael iaith yn y fodd naturiol yma, achos maen nhw'n magu sgiliau megis um, sgiliau creadigol a datrys problem a lot o, um, o bethau mewn ffordd niwrolegol sydd o fantais mawr iddyn nhw achos bod nhw wedi medru caffael y ddwy iaith yma ochr yn ochr, maen nhw'n gallu gwneud y cysylltiadau yna. Ac wrth gwrs, wrth feddwl am y cwricwlwm i Gymru, ac wrth weld ieithoedd yn dod wrth wraidd yn hytrach na un iaith rwan, um, mae o'n mynd i fedru fod yn ffordd iddyn nhw hwyluso gallu caffael eto mwy o ieithoedd a cael banc gobeithio o ieithoedd fel maen nhw yn tyfu ac yn dod yn ddinasyddion sydd yn gallu dysgu ar draws y cwricwlwm. Dwi rioed wedi dod ar draws neb yn yr holl flynyddoedd dwi wedi bod wrthi sy'n edifar bod nhw wedi cael y Gymraeg. Ond wi 'di cwrdd â gymaint o bobl, allwn ni lenwi neuadda o bobl sydd yn edifar na chaethon nhw ddim y cyfle. A i rhieni di-Gymraeg, my message to, to you is give it a go. You're gifting your child something you will never have a chance to gift again.